Además, cada árbol significa la esperanza, la vida, significa el agua, significa la naturaleza, el medio ambiente y tantas cosas que hoy nos hacen falta y que tenemos que seguirlas protegiendo en todo el mundo. Así que hoy, con plantar este árbol, no solo reafirmamos la amistad, la confianza, la cooperación entre el pueblo de Israel y el pueblo de Guatemala, sino que además de eso, reafirmamos la confianza de un mundo mejor. זה המקום שבו מנהיגי העולם, נשיאים וראשי ממשלות באים להביע את הזדהותם עם מדינת ישראל, מדינת העם היהודי. במסגרת היהודית, נטיעת עץ זה הדבר החשוב ביותר שיכול להביע ידידות. אני בטוח שהעץ שהיום אתה נוטע כאן יהדק את שיתוף הפעולה בין מדינת ישראל לבין גואטמלה. אבינו שבשמיים, בונה ציון וירושלים ומכונן מלכות ישראל, השקיפה ממעון קדשך מן השמיים וברך את עמך ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו. Bendice Dios tu esfuerzo y dispensa tu favor a la labor de tus manos, contempla desde tu morada celestial y bendice tu pueblo Israel y a la tierra que le concediste como lo prometieras a nuestros patriarcas. Amén. Amén.